Сывлӑх сунатӑп хаклӑ ентешсем. Пирӗн паянхи передача хӑни пирӗн республикӑри паллӑ ҫын. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл пирӗн республикӑна ертсе пыракансенчен пӗри пулнӑ Александр Петрович Петров. Александр Петрович, сывлӑх сунатӑп сире те. Тавтапуҫ, эпӗ те сире сунатӑп. Александр Петрович, эп мӗншӗн сире кунта ҫак студие чӗнтӗмӗр? Паллах, эсир питӗ нумай пӗлетӗр. Пысӑк тавракурӑмлӑ ҫын. Питӗ республика пурнӑҫне питӗ лайӑх пӗлсе тӑнӑ. Халӗ те сирӗн питӗ пульса алӑ ҫинче тытса тӑратӑр тесе калама пулать. А вот тинтерех кӑҫал ҫакӑн пек Александр Петрович ҫырнӑ кӗнеке тухрӗ. «На стыке двух эпох». Питӗ интереслӗ кӗнеке, сумлӑ, курӑмлӑ ӗҫ тунӑ Александр Петрович. Ҫак кӗнекере пирӗн республикӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ, пӗтӗм кун-ҫулӗ. Александр Петрович, мӗнле шухӑш тытӑр ҫакӑн пек тӗлӗнмелле лайӑх кӗнеке кӑлармашкӑн пире валли? Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ҫын питӗ сахал пурӑнать тесен те юрамалла. Вӑл ҫуралнӑ хыҫҫӑн вӗренет, ӗҫлет, ҫемье тӑвать, ачисене ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑйлӑрах пулсан вара пенси ҫине тухаҫҫӗ. Пенси ҫине тухнӑ хыҫҫӑн ҫын ӗҫсӗр, паллах, ларма пултараймасть. Вӑл хӑйне май ӗҫ шырать. Эпӗ те пенси ҫине тухнӑ хыҫҫӑн тепӗр 9 ҫул хушши Чӑваш патшалӑх архивӗнче ӗҫленӗ. Пӗлетпӗр. Ун хыҫҫӑн 67 ҫула ҫитсен вара ӗҫне пӑрахса килте пурӑнма тытӑннӑ. Обществӑлла ӗҫсене ӗнтӗ, паллах, хутшӑннӑ, халӑхпа тӗл пулнӑ. Анчах та тивӗҫлӗ ӗҫ пулман. Ҫавна май ялан ӗҫ ҫинчен шутлама тӑрӑшнӑ. Пӗрле ӗҫленӗ юлташсем, юлташсемпе туссем тата хамӑн ачасемпе мӑнуксем мана пӗрмай аса илтеретчӗҫ. Тен, писатель пулма тӑрӑшмалла тесе ҫавӑн пек кавычкӑна илсен ӗнтӗ. Аса илӳ, тен, ҫырмалла пуль тесе. Эп ӗнтӗ, ну, ӑна ӗнтӗ тӳрех шута илмен-ха та. А пурӑна киле чӑнах та шутларӑм, пурнӑҫӗ пысӑк пулнӑ. Вара аса илӳ ҫырсан та тӗрӗс пулмалла пек. Анчах та вӑл пуриншӗн те кӑмӑллӑ мар ӗнтӗ тӗрӗсех. Ӑна мӗнле кӗтсе илеҫҫӗ, мӗнле хак параҫҫӗ. Вот ун ҫинчен те шутлатӑн. Анчах та архивра ӗҫлени мана ӗнтӗ пысӑк пулӑшу пачӗ. Ҫак шухӑша пӗр ҫӗре пуҫтарма ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен архивра ӗҫленӗ чухне пӗрле ӗҫлекен юлташсемпе эпир виҫӗ кӗнеке хатӗрлесе, пичетлесе кӑлартӑмӑр. Пӗри вӑл пирӗн ентешсем аслӑ вӑрҫӑра, отечественнӑй вӑрҫӑра хутшӑнса Тӑван ҫӗршыва сыхлани ҫинчен, хӳтӗлени ҫинчен. Тепри вара Чӑвашра 30-мӗш ҫулсенче ҫул-йӗрсем тӑвас ӗҫре пысӑк ӳсӗмсем туни ҫинчен. Александр Петрович, эсир ведь чылай хушӑ комсомол ӗҫӗнче ӗҫленӗ, парти ӗҫӗнче. Чӑваш Республикин парти обкомне ертсе пынӑ. Вот ҫавӑнпа та сирӗн, паллах, аса илмелли, каласа памалли нумай. Вот ҫак кӗнекере эсир сирӗн асилӳсем пӗтӗмпех миҫе ҫул ҫырма тӳр килчӗ? Чӑнах та тӗрӗс ыйту. Мӗншӗн тесен кӗнеке ҫырма пӗрре ларса тепӗр кунне пӗтерме ҫук. Ӑна хатӗрленмелле. Ҫавӑнпа та пӗр 10 ҫул евӗрлӗ ӗҫлерӗм пуль пӗтӗмпе. Ну, Но ҫуррине вара ӗнтӗ эпӗ архиври документсене пӑхса тухнӑ. Вӑл вӑхӑтра, эп ӗҫленӗ вӑхӑтра тухнӑ хаҫатсене тӗрӗсленӗ, паллашнӑ. Кунта вот пап республика кун-ҫулӗ тӗкӗр ҫинчи пек. Кунта 50-мӗш ҫулсем, 60-мӗш, 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсем. Истори тӗлӗшӗнчен хаклани те пур кунта. Фотосем питӗ нумай, тӗлӗнсе каймалла. Хроника вот пирӗн фотоархивсенчен илнӗ питӗ нумай сӑнӳкерчӗксем нумай, питӗ кӑмӑллӑ. Вот. Сире ҫак ӗҫе пурнӑҫлама кам пулӑшрӗ? Мӗнле май килтерчӗ ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тума? Пулӑшнин те чи малтан мана хавхалантарни кӑна кирлӗ пулнӑ ӗнтӗ. Хӑвӑр хавхалантарни. Юлташсем каларӑм эпӗ малтанах кил-йышӗн те ӗҫленӗшӗн мана ӳпкелешмен, пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та вот ҫакӑнтан кӗнекене ҫырнӑ чухне, хатӗрленӗ чухне мӗн асра юлчӗ уйрӑмах? Чи малтан ӗнтӗ архив, малтанах кӗнекене ҫырма тытӑниччен ӗнтӗ эпӗ хам ҫемье ӑҫта ҫуралса ӳсни, камсем ӳстерни ҫинчен родословный йӗркипе ӗҫлерӗм. Пӗр виҫӗ ҫула яхӑн пӑхса тухрӑм. Вара пӗтӗмпе ултӑ-ҫичӗ сыпӑка тухрӑм. Тупрӑм хамӑн аслаттесене, асаннесене, пурне те, тӑвансене. Ун хыҫҫӑн вара кӗнекене хатӗрлеме тытӑннӑ хыҫҫӑн, паллах, каларӑм, архив документсемпе паллашнӑ, хаҫатсемпе паллашнӑ тата фотографисене те шыраса тупнӑ. Вара ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ чи малтанах планне тунӑ. Кӗнеке ман пӗтӗмӗшпе илсен сакӑр пайран тӑрать. Вот тата уйрӑмӗсем пур, 39 уйрӑмлӑх пур. Вӗсенче хам ӗҫленӗ ӗҫсене пурне те кӑтартман те тӑрӑшнӑ. Ну, кӑна хатӗрленӗ чухне пӑхап питӗ професси шайбелсем питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ, питӗ мӗнле калас та пӗлсе тунӑ кӗнеке. Ӑна хатӗрленӗ пайӗсене, уйрӑмӗсене, фотосене тӗрӗс вырнаҫтарнӑ. Кунта пӗтӗмпех вот килӗшӳллӗ. Вот ҫавна ӗнтӗ тӗрӗс эсир асӑрханӑ, паллах. Малтанхи кӗнекесене кӑларнӑ чухне ҫав йӗркепех эпир ӗҫленӗ пулнӑ. Мӗншӗн тесен пур кӗнекене те вот ҫав виҫӗ кӗнеки малтан кӑларӑмӑр. Вӗсене пӗр ҫулталӑк, ҫулталӑк ҫурра салатса, вернее, сутса пӗтерме пултарнӑ. Вӗсене ӗнтӗ парнеленӗ нумай кӳршӗ республикӑсенчен те, облаҫсенчен те килсе ҫӳрекенсене. Ӑнланмалла чӗркепе ҫырнӑ тӗрӗссипе чи малтан. Ҫавӑн пек ӑна питӗ кӑмӑла, питӗ кӑмӑлласа кӗтсе илчӗҫ. Александр Петрович, вот эсир ӗҫленӗ вӑхӑтра республика питӗ пысӑк утӑмсем тунӑ пирӗн. Комсомолта эсир партире ӗҫленӗ вӑхӑтра тӗрӗс вӗт? Тӗрӗс калатӑр, паллах, манӑн пурнӑҫӗнче малтан эп ҫавӑн пек хумханса кайнӑ мар ӗнтӗ, тӳрех калама пултараймасть-ха та. Малтан учитель пуласшӑн пулнӑ. Кайран тата лесничий пулас шухӑш пулнӑ. Каярахпа вара архивист пулас шухӑш пулнӑ. Вӑл шутланӑ ӗмӗтсене те пурнӑҫа кӗртме пултарайман, мӗншӗн тесен ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑк чухнех, 18 ҫулта чухнех комсомол комсомола кӗнӗ хыҫҫӑн комсомол ӗҫне явӑҫтарса янӑ. Тӗрӗссипе вот ҫак пӗтӗм ӳсӗмсем, эсир ӗҫленӗ вӑхӑтри ӳсӗмсем, тен ҫитменлӗхсем те пӗтӗмпех ҫак кӗнекере пур, пӗтӗмпех пур кунта. Вӗсем пурте пур. Ман шутпа, вот телекуравҫӑ калап-ха, ҫак кӗнекен тупса, тен лавккасенче, тен библиотекӑра илсе вуламаллах. Кунта пирӗн пӗтӗм чӑваш пурнӑҫӗ тӗкӗр ҫинчи пек пурте пур кунта. Унта чуна ыраттараканни те, пӗрле эпир ларса вуласа савӑнмалли те пур ҫителӗклех. Алексей Петрович, мӗн сӗннӗ пулӑттӑр пирӗн телекуравсене? Ҫак алла кӗнеке илекенсене. Но чи малтанах ӗнтӗ эпӗ савӑннӑ пулӑттӑм. Кӗнекене тупса, илсе, туянса, вуласа тухсан вӑл маншӑн питӗ пысӑк хаклани, кӗнекене хаклани палӑрнӑ пулӗччӗ. Вӑл ӗнтӗ эп пурӑннӑ вӑхӑт ҫинчен тӗрӗссипе. Вӑл вӑхӑтра ӗҫленӗ ҫынсем ҫинчен, эп кампа ӗҫлени, камсем манпа ӗҫлени ҫинчен ӗнтӗ ҫырса кӑтартнӑ. Ман шутпа ку кӗнеке питӗ интереслӗ пулать. Сирӗн ӳсӗмри ҫынсемшӗн те, сирӗнпе пӗрле ӗҫленӗ ҫынсемшӗн те, каярахри ӑрусемшӗн те тата, паллах, паянхи ҫамрӑк ӑрушӑн та кунта пӗлмелли, вуласа вӗренмелли питӗ самай нумай. Тӗрӗс калатӑр, мӗншӗн тесен кӗнекинче 500 яхӑн хушамат асӑннӑ, асӑнтӑм. Мӗншӗн тесен вӗсемпе пӗрле ӗҫленӗ, вӗсемпе пӗрле пурӑннӑ. Шӑпах ҫавсем пирӗн республикӑна малла туртса пынӑ. Вӗсем вот пурнӑҫра, пурнӑҫри активлӑ ҫынсем тата хама вӗрентекен, пулӑшакан ҫынсем ҫинчен питӗ кӑмӑллӑн ҫырса кӑтартма тӑрӑшрӑм. Мӗншӗн тесен манӑн та ҫамрӑклӑхран пуҫласа комсомолта ӗҫленӗ чухне те, парти ӗҫӗнче пулнӑ чухне те, Верховный Совет Президиумӗнче ӗҫленӗ чухне те мана яланах пулӑшаканнисем ман учительсем, наставниксем пулнӑ. Вӗсен шутӗнче чи малтан эп Семен Матвеевич Ислюкова аса илесшӗн, Илья Павлович Прокопьева каласшӑн. Малтанхи ҫамрӑк чухнехи вӑхӑтра райком секретарӗсем, райисполком председателӗсем те комсомола яланах хисеплесе пулӑшма тӑрӑшнӑ. Пысӑк тав. Питӗ кӑмӑллӑ калаҫушӑн, асилӳсемшӗн. Ҫире малашне те ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫемьере килӗшӳ пултӑр. Эпӗ вара хисеплӗ ентешсем, ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепӗр ил пуличчен. Чипер. Тавтапуҫ.